Istri Fir'aun, namonyo Ibu Asiah, nyo ka mandi. Nampak dinyo peti tadi, nyo elo ka tapi. Salasai nyo mandi, nyo bukak, kiro bayi di dalam. Gadang atinyo, ibu ko alun dapek katurunan. Nyo bao ka ateh rumah, nyo sorakan sakali. Bang Fir. Ndak Bang Firdaus, yo Firaun. A kaba, Diak? Awak dapek ain, Diak, dapek anak di batang aia. Kito paliaro anak ko yo, Bang. Awak dek ndak baranak. Abang amuah se nyo. Pi lai ndak laki-laki kalaminnyo. Ah, bukak sarawa bayi ko. Kiro laki lah. Merah padam muko Firaun tu. Lansuang nyo ambiak padang, harus dibunuh. Bang, abang kan rajo. Iya kan? Rajo ko bak kato inyo se nan biasonyo. Ha, iya kan? Asal lai anaknyo ka jadi wakie, nyo atur sadonyo. Iya kan? Ayo. Nyo karajoan sado aja. Nan tak dikarajoan urang, salamo ko nyo karajoan. Ah, itu kalau jadi rajo ko aja. Oh, Bang, abang atur se lah, baa caronyo, nan jaleh anak ko diiduik. Ndak bisa doh, kato Firaun. Ha, hebat jo Firaun lai, Pak. Ya kan? Ndak bisa aja. Ah, kecek urang beko, awak mambuek peraturan anak urang dibunuah, tibo di awak diiduik. Ah, ado aka di bininyo ko, nyo ka rancak Ibu Aisyah tu. Ndak ado urang di Padang Panjang ko sarancak itu doh. Ah, katonyo, kalau indak, kalau abang bunuah, ambo ndak lo bisa managahan doh, abang rajo mah, bunuahlah. Tapi sajak ari kini abang bunuah ko, caraian ambo dulu. Ya kan, cari padusi lain untuak bini abang. Mandanga ka carai tu, Pak, sahebat tu Firaun, indak lutuiknyo ka sana manggigia doh, jo jangguik-jangguik. Manggigia teh, Pak. Manga co itu nah, Diak, nak sampai sinan dek uda doh, manga mintak carai bana. Indak bunuah, indak, malah kito atur malah. Jadi rajo kalau lah takuik di bini, Pak, atau lah naik ka sansaro. Kan? Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.